Halo guys, kita mau ketemu sama papanya guys. Dikit lagi papanya nyampe. Aku mau jalan-jalan guys. Siapa yang mau ajak jalan-jalan? Aku mau saja mandi dulu. Aku udah pakai baju baru loh. Bajunya warna ungu. Coba lihat. Cantik kan? Tuh cantik, gemes. Aku pasti suka yang pakai baju ini. Cantik bajunya. Kita sangat lucu sekali. Lihat, mau lagi? Oke. Cantik gak? Kalau cantik boleh lihat. Kalian lihat. Kalau itu aku ada di sini. Aku mau nanyain kamu untuk sekolahan. Aku batuk ya. Aku nggak boleh minum. Aku nggak boleh. Aku nggak boleh makan permen. Tapi aku juga pilek. Tapi aku juga nggak boleh makan es krim juga. Juga nggak boleh minum air dingin 2. Kok minum air dingin 2 malah jadi tambah pilek dong. Kalau minum air banyak yang itu dingin, gak boleh lah kata dokter. Bukan sudah rumah sakit, masa makanin es krim sih? Aku kan gak suka makan es krim. Dadah guys, besok nanti aku nanyain kamu lagi.